Hello Mising régam, appíngém ngok anu YouTube channel sopé kumríksudung. Odokké ngo dung Sibsagar Senimora dolung sé. Odokké Sibsagar Senimora dolung so kapé arígém idak silo nolum ajjoko dekhaye. Élé yowoi bílang baboi bí ager gerra dubo. Odokké ngo nyehin supak ager ajo gerdum sukol gídak, appíngé kala duto last dopé. Ngokké first video ngé, odokké ngok channel sém nolu subscribe bilang, like bilang, comment bilang, logote share lik bilang, jate jen nolum ngo ainé ainé video ngém bitila dula dok. Ma, asi sé orul dung kaplen sé gídín asi sé. Sémpé asi dudolo na, okai mopu parang né. O, odo mane, odokulo buka gerger pé jopak pama bona. Boluk dolung sé bao arígém sin idang na pilla, kintu barikha dokki bulu pilla toma, émpila supak kotiangém paril letung bulu asi so umkumulai legupé émna. Oka lelai hong lela hong bakin lupula matsa dak datu. Yowoi ké bukum na lenang nesin dém baboi bí supak nípak kolo gídak belek jega lo. Odokké ngo hin ajjoko nídum sudung. Ngo yowoi bulu kosto dém kara sulaman ngo hin ajjok nídum sukol gídung. Tapat posola ngo asi bob gitoma. Nesin kérudém kontak ko nípak bogela supak radum sonyo ko pakol gídak. Sém ngolu radum émna ludak, odokké belek belek jega lo so radum sém belek belek pé aminém ludak, ngo dege dik kinmang. Odokké tabu poso posola ngo radum sém patak, tang hin aipé níkto, émpidagom dolung dokki, kedalo kopé pabom na gídakku. Baboi mala yowoi ma lupa sugelam ngolu ukum pé gídakkubo. Ukum olopé gídukulo anu ruido elugaya ela dungai, émpila ngo elukdém kala ajjo dok doyingém aipé asinang hoangku. Ngolu ajjo do aipé elugayém dodagayém émpila ngo elugayém pakbom na gídakku ukum pé. Odokké ngok video sém first dokké last dop kabinam légapé appíngém dhonnobad bidung. Odokké Mising régam iroi, bye bye.